Es un tornado. Está creciendo un hermano. ¿Sí viste el hermano? Acá al lado. Está creciéndole otro. Y ahorita crece, ¿no? Que viene... Ya no va bien, ya. Ya estoy, de hecho, estoy como si no me conocer. No. Es la segunda vez que veo un... Pero ya está como a desaparecer. Ya se cortó ya. Porque está llegando más abajo, Pero sí viste. Sí, está acá creciendo un arriba. hermano también. ¿Viste el que está acá? Nah. Un gemelo. Pero no salía, estaba pareciendo el gemelo. El video. Acerca. No puedo acercarle. Sí, te estoy diciendo. Un alien, güey. No, está enlazado con el nube. Así son los tornados. El otro que hay al lado. Es un remolino nada más. ¿Tú lo ves desde abajo también, o abajo? Ah, ¿Cómo no? está muy chico. Aquí no pueden crecer tornados porque hay mucho... No. Aquí queda el bicho. Así como la nota aquí de otras. Y es aquí luego, en Ciudad Azteca. Ya está cansado de desaparecer, ¿ya te das cuenta? Ve abajo cómo está ahí, bajando el humo ya.